Nir malä kɛ nhiam biakä mal kä Nuɛr Online TV channel kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ba rɔ̱dan pal piny kɛ li̱eŋ ruacni ti̱ti̱. Ruac ɛ ba liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ruac mi ca lat ɛ former chief of staff, mɛn la mɛn tɛn tämɛ la under secretary ministry, duŋ defense, rɛy wec kä South Sudan, wut ɛ cɔal kɛ General Santino Deng Wol, tëëkɛ ruac mi ca lat, gua̱a̱th, kuɔny kɛ wut ɛ cɔal kɛ General Majur thi̱nɛ, wut ɛ ca näk, jiecɛn bo̱o̱r rɛy wec kä Nasir. Jɛ naan a go̱o̱r ɛn ɣöö bä nyuak a yɛ kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛn ɛmɛ kɛ nhɔk kɔn wä dee kɔn di̱t tin a liŋ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan. Go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t dee subscribe kä dee notification bell dee jɛ tuany. A jɛn support dan dee thop kä jɛn channel ɛmɛ. Ɛmɛn ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱r ɛ liɛŋ, you know, bä jɛ kuɛn yɛ kɛ thok naath, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca jɛn lat kɛ jɛ, kä bä jɛ nyɔk mi dee jɛ kuɛn yɛ bä kɛ thok English. Duundɛ ɣöö bɛ yɛ kuɛn mɛ naan cɛ lat, kɛ nhiam. Ɛn go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö, bia nɛmɛ bia nyuak naath in kɔ̱kiɛn. Wut jäŋkä mi ci kɔn na chief of staff, kɛ jɛn la under secretary minister of duŋ defense, ɛn tämɛ ɛn veteran affair, wut cɔal kɛ General Santino Wol. Ruac cɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ, cɛ lat ɣöö bi nɛy ti ŋuan bikɛ li̱w kä ji̱ wec ala civiliani. Cu mɛni general tin kɔn tin te rɛy wec kä South Sudan. Ɛnɔ, a jɛn bi general bikɛ li̱w kä bikɛ ji̱ wec bä bikɛ ŋot bä li̱w kɛ. Kɛ ɣöö ŋot ko̱r mi di̱i̱t, ŋot ɛ nhiam, kiɛ ŋot ko̱r wä kɛn kɛ ben. Latdɛ ruac ɛmɛ, gua̱a̱th ɛ tua̱w kɛ General Majur Dak thi̱n. General Majur Dak, jɛn general i̱ dan ɛ ca näk, jiecɛn bo̱o̱r rɛy wec kä Nasir, cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ kuɛn, canɛ jɛ liŋ kɛɛl, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛ cɛ lat kɛ jɛ. Kɛ nhiam, mɛn go̱o̱rɛ ɛlɔ̱ŋ, dee jɛ kɔn kuɛn yɛ kɛ thok English kɛ kɔrɛ, bɛ nyɔk kulɛ wä play kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛ cɛ lat kɛ jɛ, cir mi lat jɛ kɛ thok ja̱a̱n bɛ but ca jɛ translate, kɛ thok English. Former Chief of Staff and current Under Secretary, Minister of Defense and Veteran Affairs, General Santino Dong Wol said more generals and soldiers and civilians will die because the war is still on. He said this during the funeral prayer of General Majur Dak, who was recently killed in an army confrontation between the SSPDF and the White Army in Nasir. Canɛ mi nani kɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ canɛ jɛ liŋ. Okay. Ci nhɔk. Kɛ cin muckila. Ama nadhil. A cin parak kä ma nadhilin wa̱r kɛ cin nhɔk. Ɛ ku kueen kɛ ma nadhil. Ku kɔc kɔ ŋut kɛ rɛl tɛn. Kɔc kɔ ka bi lɔ. Tɔŋ a ki thok. Tɔŋ a ki thok. Ken kɛ lɛk wek. A path bi wä puɔt duut. Ku ŋi̱c ku wä ka rɔɔl. Kɔ ya bi lɔ tueŋ. Kä lon ɛ lo̱c ɛ kumɛ i̱. Kɔ cin kä lueel. Majur. Wa̱a̱ rin jɔl in jal pan cɔl Jambo. A ya luel tiɛŋdɛ ci ben, tiɛŋ nin calɛ bɛ ŋi̱c mɛn. A ci ben te nɛn pi Jambo. Ku luel in a ya lim pɔ Majur bä yiëë nɛn. Kɛ naŋ te lëë rok thi̱n wal kɛ ci muckila. Majur tɔŋ tɔŋ cu thɔr tɛn, ɛn mɛ tak kɛ jur a cieŋ mɛn tak bä ben. Kɛ Majur a bä puɔl bi lɔ, ya lo Majur bɛl lɔ ku do̱ŋ ku. Kɛ wee kac kua, riɛŋ puɔ̱ny a ki thok. Wok ma luɛɛl tɛn. Ɛn ɛn wa kuan wok ki̱i̱t. Ɛ lueel piny riääk ɛ bi cin kɛ lëër wok keny. Muɔ̱ny jaŋda. Ki di̱i̱t ɛ ci jal yɔ. Kɛ känä. Ɛ kɛ thil lɛ wee. Ɛ car ba jal nyɛc thi̱n. Wek a bi lec kɔn bi kɔc tɛn wä shukran. Ɛ jɛn ruac mɔ cia liŋ ɔ lar jɛ kɛ thok ja̱a̱n, so dee yɛ translate mi ji̱ ram ŋäc mɛ naan tuɔɔk, but mɛn ca lat gua̱a̱th mɛ mɛn bia ŋa̱c. Ɛ jɛn ɔ cɛ lat ɛn ɔ bi nɛy ti ŋuan bikɛ li̱w, bi dec ni bikɛ li̱w, kä bi general bä bikɛ li̱w, ji̱ wec bä bikɛ li̱w, kɛ ɣöö ŋot ko̱r mi di̱i̱t mi wee tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan, ŋot ɛ nhiam. Cia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ala nɛy ti kɔn ti la Chief Defense Minister rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö kɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Lat kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ, kɛn ni bikɛ Majur, bi kɛn ɛ col, kä bi kɛn general Nuääri, bi kɛn kɛ näk, kä bi kɛn civilian bä bi kɛn kɛ näk. Ɛ jɛn ɛn yɛn mɛn tämɛ jɛ kɛn dec ni, jɛ kɛn kɛ kä Greater Upper Nile State, ti dee Nuääri kɔn tin te kä Ulaŋ kɛnɛ Nasir, kɛ ɣöö jɛn gua̱thdan go̱r kɛn ɣöö dee kɛ naw näk thi̱n. Jɛ kɛn kɛ thi̱n kɛ ɣöö dee kɛn Majur Dak dee kɛn ɣöö col kɛnɛ dec kɔ̱kiɛn kɔn tëë ci ria̱r, rɛy, ko̱r ëë ci tuɔɔk. Kɛn cikɛ ni ŋäc ɛn ɣöö tëë nɛy ti ŋuan ci ria̱r bä kä jiecɛn bo̱r. So guic kɛn kui̱ kɛl ɛ nyɔk ɛn general kä ruaar jɛ Ramadan ɛ ku kɛn ɛ liak ɛlɔ̱ŋ. Kä nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn ci tɛth niɛn. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö nɛy ti kɔn ci tɛth niɛn cikɛ ja̱a̱ŋ kä rɔ̱diɛn. Tekɛ thi̱n ɛmɛn Nuääri, ti tɛ̈t tekɛ thi̱n, tekɛ thi̱n kɛn, ji̱ Equatoria, tekɛ thi̱n bä mɛn ɛ bɛr kiɛ nɛy diaal tin kɔn ti la ji̱ South Sudan. So ci jɛn general mɔ kä ruaadɛ ci yiëëdɛ jiɛn ɔni ŋuan kɛ, but ram mi daan ɛn guic kɛnɛ ram mi di̱t ni jɛn, ɛ jɛn general mɔ ci kɛnɛ liak ɛlɔ̱ŋ ɔni. Ɛ jɛn ram mi daan ci kɛn lat ɛn ɣöö bi kɛnɛ col, kä bi kɛnɛ col kɛ Nuääri kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱rdɛdiɛn mi dee kɛnɛ col thi̱n gɛr ɣöö Nuäär dee kɛnɛ näk. So jɛn daan ɛ go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl, nyuak ɛn i̱ kɔ̱kiɛn, ɛn bia tekɛ mal ban nyɔk ji̱ kum dɔ̱diɛn. Bye bye.